lumayan, anginnya kasih lumayan kenceng. Itu yang di daerah sono koyoke lebat banget gitu lah. Ini angin datang lagi. Yo, itu yang di arah sono koyoknya hujan deras banget gitu. Kelihatan ya, daun-daunnya juga goyang-goyang kabeh. Oke. Ini hujan juga lumayan. Tower aman. Nah, itu pohon jati lumayan itu yang kenceng. Pokoknya kalau tower nggak ikut goyang berarti ya masih lumayan aman ya. Sebab kadang kalau anginnya kenceng banget, tower itu juga ikut goyang. Towernya goyang kanan kiri. Nah itu seperti kemarin ada apa itu, waktu ono pohon-pohon ambruk itu kemarin, tower ini juga ikutan goyang ini ya. Itu menandakan berarti bahwa anginnya kencang banget kalau tower udah ikut goyang. Ya, ini lumayan kencang. Tuh. Hujannya reda, angin ya wis rada reda. Tapi itu pohon sawo gede juga masih goyang-goyang. Terus donga wae. Muga-muga hidupnya sangka balak bencana. Masih kelihatan. Kalau soal banjir, daerah di tempat saya aman dari banjir. Ya, insya Allah lebih aman dari banjir. Sebab tragedi banjir bandang di Ponorogo tempo dulu, ya kan, yang sampai dibuatkan monumen-monumen banjir itu dengan ketinggian berapa meter itu, lumayan tinggi, rumah-rumah kelelep. Itu daerah sini air di jalan cuma sapolok ya, ketinggian air di jalanan itu cuma sebatas mata kaki. Tapi di tempat lain udah tenggelam rumah-rumahnya. Jadi untuk bencana banjir, insya Allah tempat ini ya di sekitar Masjid Ibrahim Al-Ghazali sangat aman sekali. Untuk bencana alam apa itu, longsor, alhamdulillah ini berada di dataran rendah, jadi aman sekali dari longsor ya. Yang sangat memungkinkan ya pohon tumbang kalau pas angin gede, pohon tumbang, mungkin juga bangunan ambruk, itu yang pernah terjadi. Oke, pantauan siang ini mungkin cukup ya. Kondisi sudah semakin membaik, hujannya juga
nggak begitu deras, angin juga udah stabil lagi. Nah, yang nggak stabil ini suara burung-burung ini, kicauan burung ini nggak stabil itu, kedinginan paling. Oke, nanti kalau ada angin kencang, hujan deras, mungkin bisa lanjut lagi. Sekian, matur thank you untuk yang sudah hadir dan yang sudah komen. Yang belum subscribe bisa langsung dipadamkan itu merahnya. Oke, makasih.